Mi cuore salutas la parto penanto in della dua interlinguistica sezio. Kai estas la tempo por la sekva preleganto, e kiu estas Philippe Planchon, doktoro kaj lingvisto kaj esploristo en la Universitato de Tours en Francio. Komence li interesiĝis pri semantiko en la franca lingvo kaj pro tio ĉefe publikigis artikolojn pri tiu temo. Nun li esploras tiujn demandojn ankaŭ rilate al Esperanto kadre de sia lingvistika laboratorio, kiu okupiĝas pri ĝenerala lingvistiko, diverseco de la lingvoj kaj lingva variado. Lia prelego celas prezenti la rilaton inter esprimrimedoj kaj la internacia funkciado de la lingvo Esperanto laŭ interkultura perspektivo. Bonvolu. Dankon Ilka kaj dankon al la organizantoj kaj mi salutas vin ĉiuj. Ĉu funkcias la mia prezento? Bone, bone funkcias. Mia prezento celas diskuti pri la esprimrimedo de Esperanto konsiderante la interkulturan valoron de la lingvo. La lingvo Esperanto povas esti uzata en diversaj cirkonstancoj. Tamen la plej ofta uzo de la lingvo okazas inter parolantoj, kiuj havas malsamajn naskajn lingvojn, kaj kiuj lernis Esperanton kaj uzas tiun lingvon por interkompreni ĝin. Tion oni povas reprezenti per la jena unua skemo, laŭ konvencioj de konversacia modelo. La situazione ne estas simila che oni usas lingvon kiu estas denaske parolata nur de unu el la parolantoj, aŭ kiu estas parolata denaske de nacia popolo al kiu ne apartenas la parolantoj. Aliflanke la multlingvismo supozas spertan konon de la alia lingvo, sed povas okazi sur regula bazo nur en apartaj situacioj, ekzemple en konfederacio kiel Svislando. Se ni aldonas la kulturan fonon por tiuj ĉi situazioni, oni constatas che l'uso di internazia etna lingua, che è l'angla, devigas a parolantoin apogi sin sulla cultura de nazio che usa l'angla. Kai ancau eblas aldoni citie esperantan culturon en la unua schemo, quancam tion estas deviga parametro, kai povas varii lau la persona iconoi de la parolantoi, kai lau la grado de disvolvigio de tiu ci aparta internazia culturo. Tial che la interchangio ca eventuala confrontigio interne de la diversa cultura e fono de la parolanto estas multe pli clarai che amoni usas esperanton des pli se ci estas pli ol du parolantoi exemple en multcultura e situazio internazia e rencontigio ca tiel plu. Se ciu esperanto povas roli kiel helplingvo en tiu interkultura e situazio, ni povas considere ce tie la principo de Paul Grice che la tien nomata conversazia in Maximo. La comunicado devi che sia parlato con Antonio e la intenzione strevia sufficienza informativa parola cae quante cae quali. Cioè che la parlanto deve sufficiente da informoi, se doni tro da informoi, esempio se ti informo non è stato facile o trovare, è stato facile e della parolato. Do, ti ideale ai condizioni, può essere prima al pli facile contentigata e in intercultura situazio, tamen Esperanto povas helpi, ĉar ĉi tie ĉar havas utilan rimedojn por precizigi la mesaĝon kaj senpe por eviti senajn informojn. Ekzemple, Claude Piron mencias, ke Esperanto ebligas hiperonimojn, kiuj ne necese ekzistas en aliaj lingvoj, kiel skribilo, kaj ankaŭ ekzistas memstato de afiksoj por krei tre grandajn vortojn, kiel eo, ĉo, kaj tiel plu. Tiu vortoi es esprimadon de generala exceptoi, cae semtempe, ciem ili estas usata cil affixoi, ili povas alporti precisigon. Do, se oni consideras la enhavon de la messaggio, cae la necessain condicioin de exchange, oni plei ofte us citie la cadan modelon, exemple tiu de Jacobson, au tiun de Shannon cae Weaver. Tiu ĉi modelo supozas stabilan komunikadon inter la parolantoj, same kiel la konversaciaj maksimoj de Grice supozas idealan bonvolon inter ili. Tamen tiu ĉi modelo estas ofte kritikata, ĉar la situacio de ĉiam iras tiom glate, des pli ke ĝi prezentas la enhavon de la mesaĝo,
kiel ion facile transporteblan de individuo al alia individuo, quasau tiu ci enhavo estu simpla objecto, kiel doni objecton al iu alia. Jen kiel Antoine Cuyoli criticas giuste tiun ci modelon. Mi legas, ni ofte usas consien consie la metafora del machino stendanto, ricevanto, ni gran catologi ciu flanco, la piena schemo. En nictolo, la senso es transformata a messaggio, flusso de sonor, quiu iras descendanto a recevanto. Ec lau fisiologia in punto, oni vidas che tio tutte ne funcias tial, cio ne existas stricta disigio inter el sendo che recevado pro la existo de retroago. La lingua activizio ne consistas el transporto del senso, sed el productado ca interpretado, interpreto de formo quiu estas spuroi de operazioi. Do la signifo ne estas transportata, ce estas reconstruata la rilato inter producto ca interpreto posulas capablezze al giustigio inter la du individuo ca individuo, tiu capablezzo malofte ebliga strictan al giustigion. Pro tio, che estas variado inter la individuo, estas variado de la al giustigio. La comunicado basigia sur tiu al giustigio, pli mal pli successa, pli mal pli desirata inter la gvid sistema de la interparola. Ciò operazio estas complexa, combinigas con aliai operazioi, cae electas relatoin cae valoroin en la sinseguo de signoi. Tiero ni povas compreni chi al texto, parola o scriba, ne hava senson sen depende de la activita parolontoi, cae pro tio plur sensetsoi, cae miscomprenoi estas ne nur clari geblai, sed ili estas integra parto de la modelo, sam kiel la metaforai procesoi. Do, kien oni devas compreni tiun rilate la signoi au parola, cae la interpreto mem fare de la interparolanta. Por tiu celo, Cuyolien conducis modelon, o tri veloi de representado, modelo su cui basicias mia propria esploro, jen tiu ci modelo. Ce la unua di nivelo estas la operatio, kiu funcias kiel mensai gestoi, c'è la duna nivelo estas spuroi di tiui operazioi in la textoi, cae tiui spuroi estas la radicoi, la vortoi, la frasconstruoi, cae tiui plu. Tiui spuroi estas observeblai, male de la operazioi mem, ciu estas nur mensai, cae funcias primar pli consie c'è la parolantoi. Fine c'è la tria nivelo estas la parolado de la linguisto, ciu clarigas la rilatoi inter la videblai indicoi, vortoi, textoi, cae la mensai operazioi. Sed el cio consistas la operazioi? Ciu temas pri conceptoi, pri categoriai, pri representado de exterai realagioi? La teorio de Cuyoli citie postulas che tiu operazioi funcias ciel relatiroi inter aliai elementoi, exemple nocioi, cae tiui relatoi istas predicativai ca enunciativai relatoi. Tiu varietzo del concepto estas mem evidenta se oni comparas la lingvo. Exemple, la classica exemplo de Jenslev estas malsamaj distingo inter la kategorioj rilataj al la arboj, la lingvoj. Kio estas la pozicio de Esperanto inter tiuj lingvoj? Nu, la vorton arbo oni povas uzi por indiki ununuran arbon, singulara formo. La sufikso ar povas uzi por indiki grupon de arboj, kiel forest, forest. Ca aldono la suffisso et povas indiki malgrandan grupon, am bois, wood, bosco. Arbareto estas arbaro, do arbaro validas por vald, ca excu. La materio mem estas ligno, sed ci povas esti ancau esprimata per la vorto arbajo, tiel che tre en la adana estas arbo arbajo, maldextre. Ca ligno funcias por distingi timber, sed por la distingo inter timber ca wood, au inter ligno cae legname, validas la distingo inter ligno cae lignaggio. Do, Esperanto povas esprimi per unu au du radicoi, arbo, ligno, ciu in tiu distingoi per dono de suffixoi ar et age. Tiu ci prescribo, in aria exemplo, mi parla sui per tiu ci exemplo de coloro, do, la edizio estas strutturalisma maniero, sed certe tiu regas la problemon de distingo, che io povas varii la ula lingua. Oni povas provi, trovi iom da coherezzo in tiu variado. Exemple, se temas pri universalai fenomenoi, devas esti certa logico in tiu ci distingado, exemple pri la coloroi. Tiu estis o caso de multe da discuto, e ciu estas electo de color nomoi,
depende de la lingua, de la cultura, chu estudo de la distingo la la lingua, la uber en kai ke, au chu tio depende de centra valoro au de concreta objecto la la interpreto de la prototipo, exemple che Eleanor Roche, al kai Viespitzka, chi al diras che clarigas sempre Maria Golka en meva. A tio necessus aldoni la scultura di interpreto della coloro in em, che io povas molte varie di sozio alia sozio. Anca o la demandu per la coloro estes interessaccia ci concernas continuezzon. Ni povas la uvole consideri coloro in che è il continuezza sistema au che è il discreta sistema, nel senso di mal continuezzo. A facte la, la teoria di Cuglioli, ti udu eblesas operazio io mem, che un po' vas al io ein nozio. Do pri io ein parolanto po' vas dire che A estas la sama afero che el bo, ti al che ili estas la sama categorio, che ne estas farita differenzo e senza differenzo inter A e bo, a u parolanto po' vas dire che A estas pli mal pli che el bo, che gi estas mal pli tipa en la concernata categoria. No, la prototipo estas nur aparta caso de pli generali principoi, cae plurai affixoi in esperanto contribuas alla esprimado de tiui procesoi, exemple por qualitoi, etza, ema, hel, quasau, duon, cae tiep. A tiu discontinguo inter tipo cae continuezzo, anches considero la cultura varo de la nozio, tia che io li proponas di finanzio, kiel fasco de fisica cae cultura e pragio. Cae tion estas eĉ por la koloroj, kiu estas nur fizikaj fenomenoj, sed ankaŭ kulturaj, kiel ekzemple la simbola valoro en tiu aŭ alia kulturo. La ruĝa estas festa koloro en Ĉinio, sed koloro de perforto. En Sudafriko la flava koloro estas simbolo de perfido en Francio, sed koloro de riĉeco en Japanio kaj tiel plu. Ai franche tiu fisicae cae culturae traitoi de avortoi ne povas esti rigardatai cia rigida traitoi l'austrarisma maniero e pro tiu cilio li parolas pasco cae li povas facce vari la ula parolantoi cae la ula contextoi ne malofte homoi ne interconsentas ec pre la giusta coloro cium ili vidas cae iu po esempio povas diri questi esempi che può essere citata, per me il floro non è stato rugia, per te vi malprasno, cioè è stato io rugia, prima più rugia, rugetta, o eble hel rugia, certe ne orange colora, ti non mi certe ne diru, se tamen, giusto, ci sei nas al mio ros colora, yes, ya, ci sta sclare ros colora, quando mi ce ne sta sfrone, do ogni po' facile discuti per te, cai mi adoras novan exemplon, tiu pri la parenzo e bleti ogni può supposi che tio sta sia un pli stabile sistema tamen anche u ci ti distingo può varila u la lingua anche il simple distingo che li tio inter frato che fratino può essere considerata de u lingua che esempio che la malaya a ci ti che inverse tio du vorto ne sufficias por lingua che la hungara che anche u bezonas necessas distingi inter pli una che prima di una frato a fratino io estas la nura traito en la Indonesia, char kakak kaj adik ĉi tie ripetiĝas sendepende de la sekso. Ĉi grava ĉefe la vortprovizo de ĉiu lingvo kaj Esperanto denove aperas fleksebla, ĉar ekzistas kaj indikilo pri la sekso, inu kaj eblecoj por marki la viran sekson, virfrato eble strangas, pardon, strangas, sonas strange, sed fratiĉo eble uziĝos. Cae frato farigios neutra formo. Same pri la agio, ni povas imagi diversain esprimiloin, ciel iun frato, iun fratino, au inverse, ol frato, ac frato, menestias tu iu al tiui formoi povas pli facile rencontigi, se oni besonas fariti un distingon en... Pardon, non... E se ogni bisogno fare ti un distingo in situazione. Lau alia directo, no? La applico di ti i vortoi a concreta i personoi può essere anche vari la o la cultura e la o la sistema la famiglia il sistema. Problema ti. Pardono.
Do ci vidas che la u la parent sistema estas ekzemple tio ke la europaj lingvoj oni nomas kuzojn povas esti konsiderataj kiel fratojn aŭ ekzemple en certaj familitipoj tio kiu estas la patroj povas esti du patroj se estas ekzemple onklo kiu estas en la giusta situazione posizione nel sistema o du o pli da patrino esempio do tio estas la antropologio tio estas variado kiu rilatas al sistema de familio la Europa estas la eskimo familio kiu estas la malsupra maldekstra sistema pri la gefratoj ankaŭ ne povas esti estas sa diferenco inter la rilato kiu povas ekzisti en diversaj ni diru tipologio la geologia e posizio e grava se ne nur anche u grava sa socia psicologia economia e morale che ti è più rilato inter apparenza ti è che ogni defini iun Relazioni inter exemple la geedzo, inter la gepatroi che gefilo, kai inter la gefratoi, kiu estas la bazaj rilatoj. Exemple pri la gefratoj, ne povas esti la samaj rilatoj inter ili, ki inter gepatroi o gefilo estas inter geedzoj. La tiaj rilatoj estas solidareco inter gefratoj, kai sento de protekto, konscio pri sama deveno, konsistigo de sama komunumo, frataro, kai amica concurrenzo tra ludemo petolemo che ti è blu. C'è la relatoi che è definita in applichi già nur al gefratoi o biologia, appunto, se tu vas anche a applichi al sottia e gefratoi, o vas esisti diversa esprimo, e kai in esperanto, esempio, estas lactofratoi, manfratoi, kai anche a uebrezzo usi diversa in prefixon, che è il vitz, bo, duon, che ti è blu. Ti ho relato di fratezza sur la famiglia, se tu vas anche a esisti un famiglio, Ti è che possiamo i fratoi, la volta frato è stata anche usata nelle lingue umane, che ogni nuova parola amico, pri fratezzo, usi esempio la verba inter frategi, che è ci diri pri a tutta homaro, che ni ci io è stato fratoi, che fratoi, che ti è più. Do, la samai valoro e funzias ci tie, un solidato, comunumo, la meteo ne funzias pro la biologia modello, se pro esisto de tiu culturai valoroi. Ai flanche tiui valoroi mem dependas de ius pensoi, de rilato inter la homo, che profunde inter prontoi. Estas la sam diversae vorto, che l'exemple amico, naibaro, collego, che u postulas indico puncton por esti giuste interpretata, ma anche di pliai informoi, la interparlantoi interpretas la uson di tiui vortoi, la utiu che usas la vorton. Exemple, tro diris al mi tiui. Collego attendas nin en la salono, la neighboro di dove faras pluo, o il neighboro di dove faras pluo, che ti è. Facte. Perché molte volte la lingua funziona a questo principio. La interpreto mem di tiu vorto dipende da diretto agli elementi, ciù personali, ciù tempo rilata, ciù subiettiva, che ti è. Al donne ci ti è simplan esempio, esempio la tempo rilata ai vorto che dipende dal momento in cui ogni parola, esempio coriao, era un morgao, ne può essere giusto interpretata se non inizia che la persona parola. Subiettiva ai vorto, anche o che dipende dal punto di apparanto, esempio complimento, insulto, adiettivo che supposa staxadon, simpatia, fabla, che ti è più. Postula seconda della io abstracta parola, che o meme è definita della parola o meme. Tio ecce validas anca o por frato, kiel por amico, ca ecce portablo exemple, oni pos discuti kiu estas tablo, kiu estas vera tablo, ciu tio ci povas esti nomata tia, kiom da piedo taugas, kia materio estas caracteriza de la tablo. Oni povas anca o usi tiun principio por verbo che recte construas relatoin inter la parolantoi. La teoria di Chiolin è la principale differenza inter semantico, pragmatico e sintaxo, dopo tio li usas la vorto enunciativo, tiel che ciu vorto povas esti considerata che è spuro di operazioni.
oni povas usi exemplon de la verbo peti, donc qui pardoni, povas esti continue su por ciu el ili, tiel che la parolanto povas pli fortigi la esprimon, se besone per adverbo che il suffix, che è il mio dancas, mi multe dancas, etc. Se oni povas traduci ciun relaton con la maniera de viettizia, oni povas dire che tu verbo donki de cas relaton inter la parolanto, che ricevas inion bona, kai en una situazio kai la parolato che questa sta origine di tubo na ferro same estas por pardoni su bevi avas un po un exemple as defini pardoni che un libro forigo di un plia compensado che povus esti postulata por malbona situazio che concernas la pardonanto do on evidas che tiu interrilata verbo estas multe pli ofta se oni consideras aliajn verbojn oni konstatas ke ofte ili estas uzataj por klarigi rilatojn inter parolantoj. Oni ankaŭ povas konstati tiu ĉi la graveco de tiu ĉi difino per diru kerna semantica valoro per la esempio la lasta esempio chi o sta spovi chi o sta usata de Bernard Victory nel lavoro pomonarans che critica capabile do estas avantaggio de polisemio che on ne può pas critiquer esperanto en cultivo sta stiu ci polisemio se do conclude la polisemio ca la variado de la interpretoi valoroi de la vortoi formoi de la vortoi danca la flexibilezzo de esperanto ne estas malavantaggio por intercultura comunicado char polisemio ne estas ciam evitinda sed povas esti ec socie ca culture utila. Fakte ne existas perfekta lingvo, sed lingvo kiu estas uzata kiel ponto inter lingvoj kaj kulturoj devas esti facile adaptebla kaj akcepti la riskon de miskomprenoj. Kiel diris ofte Juliola Wittgenstein, kompreno estas speciala kazo de miskompreno, do la miskomprenoj eble estas oftaj ne nur en Esperanto sed en ĉiuj lingvoj, kaj oni povas solvi tiun situacion per la esprimrimedoj de la lingvoj. Por intercultura e situazio che miscompreno abundas ca che aggiustigioi ofte necessas, esperanto esas certe tutte taoga. Duncan. Pardon por la tecnica problema. No, Duncan, che il successo si stia solvi. Mi ne si ascio ancora o demando, vesce ne demando io ancora o nestas, sed estos, vi tio multe diris, cae tio causas la problema in ciuna la homoi, devis cion compreni, vi presentis tutan grandan aliron semantican al esperanto, cae ciui aparte tiui povas esti temoi de tuta prelego, do la familia e lato e la coloro e kai tiel plu e do compreneblo ni ne povas cunate di de esperanto ke iel harmonio kun ciui lingvoi do gi devas havi iun sian propran sistemon ĉu laŭ vi la semantica sistema de Esperanto estas bazita sur la semantica sistema de aliaj lingvoj aŭ havas propran semantikan sistemon sur base de viaj esploroj kiuj bildon vi vidas. Mi dirus ke estas propra sistemo en Esperanto. Ĝi ne estas kopio de alia lingvo laŭ la semantika vidpunkto. Komence estis eble kelkaj gravaj influoj, sed iom post iom la lingvo sufiĉe sendependiĝis de aliaj influoj. Sed ĉu Esperanto devas esti kapabla pritrakti ĉiujn nuancojn de la aliaj lingvoj? Eble ne, sed la ofte en lingua franca, ekzemple en la angla, oni devas ĉu utiligi la kulturan fonon de tiu lingvo, ĉu uzi multe da frazojn por klarigi unu koncepton kiu estas malfacile tradukebla, ekzemple al la angla, kaj en ne etna lingvo kiel Esperanto, la fiksoj ebligas tion pli facile.
Fakte mi iom discutus kun vi, ĉar surbaze de tiuj iom similaj semantikaj esploroj, ĝuste pri koloroj kaj familiaj rilatoj, mi tion vidas, ke Esperanto estas do multe pli reflektas la semantikan aliron de la fontolingvoj. Do la novlatinaj lingvoj, ĉu ne, kaj ne tiujn aziajn. Tio estas alia afero, ke fine kiel tuto eble ni povus tamen diri, ke ĝi havas propran sistemon, sed se ni rigardas la subsistemojn. Do tiam ni vidas, ĉu ne, tute klaran influon, kaj eĉ ne povis esti alia, ĉar se Zamenhof transprenis de tie la vortojn, do ne povis tute ŝanĝi la signifon, ĉu ne, kaj krome li verŝajne ne parolis tiujn lingvojn, kiujn ni nun komparas al Esperanto, ke iu do la indonezia aŭ alia afrika lingvo, kiu havas tute malsaman sistemon de koloroj. Na, mi vidas, ke intertempe jam estas iuj demandoj, do bonvolu respondi al tiuj. Do mi... Alors, tu l'as polysémio, tu l'as polysémio, synonymio, kai alea, montras que esperanto estas vivanta lingvo, que disvolvigas same, kiel natura lingvo. Nu, fakte, mi opinias, que tio estas efektive, pruvo, ius sense pruvo, que tio estas vivanta lingvo, kai ecz, kai pro tio, oni, foi estas iom da confuso inter polisemio kaj homonimio, mi povas uzi la vorton, mi decis, homonimio, kaj fakte Esperanto dekomence evitis homonimion, sed polisemio estas tute natura fenomeno, do nevidebla en vivanta lingvo, laŭ mia opinio. Rilate alla demando esperanto ĉu Europa aŭ Azia lingvo, kia ĝi estas de vidpunkto de semantiko, ne nur leksiko, morfologio kaj sintakso. Jes, kiel Ilona diris, ĝi estas ankoraŭ influata de la modeloj, komencaj modeloj. Do semantike Esperanto plu estas pli Europa eble ol Azia lingvo. Certe, sed mi opinias eble tio estas tio estas neprudenta aŭ optimisma punkto, sed mi supozas, ke iom post iom la lingvo evoluas al pli da internacieco, mi ne scias, sed pli aparta sistemo, kiuj apartaj sistemoj, kiuj eble estos pli proksimaj al aliaj lingvoj aŭ malpli proksimaj al eŭropaj. Do, pri tiu temo ni povus longe diskuti, sed tio ni povus daŭrigi en la diskutejo. Dankon pro la interesa prelego, kaj nun ni adiaŭas vin.